tasi ana whaeronga o le ipu nei, o se ipu, o le pine wha mau, o le tautua, le fionga ia le manu wha pēla to uma, le fionga ia sa pēla la fwoi lunga i omu non whatua, ma le au whengaruera, le tio Samoa, mo Samoa, le fo i pi. Ne fiafi. Tala vai nei au pai atu e tu sai foi mar whaala mo runga lewa tau a oina e le fionga ia lele tamo mo asua Felice Mikaele. E ui lava no le ua patino mani nei wha moe moe le tio ar wha e pi. Ai roto tununa o se mea lofa mo tatou uma lava sa mōre to tono Brisbane nei. E tu sai maloto lamo o le tautuaina foi o le fionga ia asua lele tamo mo. Pea malanga mai tono Brisbane nei. Ma tona no fasala laula fa fifiama alwa maru tatu tu lo lama no ina mo bongi se fa mo moi tona ma to fa beatu no fiona la tamo mo aswa Felice Mikaele eu lava no la ma to le toe wa aialo tino i tono Brisbane ai ma to tono ole a ma to la mona pelo si fonga ole a fa fonga ina pe no maru tatu tu il so se tu nela lo langi lo si fonga ma to mo fia o le ale whanga roi ma fwoi au whatu ia manu ia tele ia la sanga o tutoe lo sui whanga a whai tātou te toi whilo asitai whaafitai le lofo le atua ai a whai fwoi le ai ia ono pau lau al whina ngalo le atua a tono le au ngare nei wha moe moe ia so soani fwoi nisi fu whanga o lumanai ia pe a whai rātou tali watu le whainga malanga suao whaafitai tele lava mo le nei mea lofo atu ina mai moe mātou peno whai atu ele ngata le tio al fa e bi ai mo sa mo umano tono Brisbane nei io so talanga nei taimi taimi nei muia nei fa mo moi ne ngata fere malo tatu tunu foi no fa nga poto mai e mo ina nei fa mo moi ane taimi io le la fere tatu si va sa mo le tio fa e bi mai tatu malava fa na lala pa o tono Brisbane nei ia fa longa fa tatu fi fa tasi tatu wi pure nei ia fai esta semana e puso na tatu i yo le lo ava no mo tatu umalava ane tai ia fa mo sunga aswa se pese na se sa ma ia lo finga wa fa e bi ia fa pe fo malo tatu tu no fa tasi ne tu la fiaf tai